สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงไหมนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา10 โมงเช้าค่ะ ประเทศฟินแลนด์ is 10 o'clock in Finland at the moment and we are now doing live from Finland. And it's my honor as the Finclass from Finclass team to represent Arcada University of Applied Sciences today. Before I go further, let me turn on my video so that you can also see my face here. Yes, hello everyone. Welcome to Finclass webinar. And today we are having a special guest from Arcada University of Applied Sciences, one of the biggest University of Applied Sciences in Helsinki area. And what's special about Arcada is that it is representing both Finnish and Swedish education and also cultures. Very unique university that we are having today. สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่วันนี้เข้าร่วม Finclass webinar วันนี้เรามีเกสต์ค่ะก็คือคุณซานดราแล้วก็คุณมาฮิกะนะคะซึ่งเป็นตัวแทนจาก Arcada University of Applied Sciences นะคะส่วน Finclass ของเราเนี่ยก็เป็นบริษัทแรกเลยแล้วก็เป็นบริษัทเดียวในขณะนี้ที่ represent Arcada โดยตรงฉะนั้นข้อมูลที่เราจะให้กับทุกคนในวันนี้ we guarantee ค่ะ that we are giving correct and very detailed information นะคะให้รายละเอียดที่ถูกต้องแน่นอนSo we are now having Sandra Atola from Arcada. She is the international marketing specialist from Arcada, and we also have Mahika. She is a second-year student from international business in bachelor degree program. Yes, so to continue, I would like to pass the floor to Sandra, and she will be speaking on Arcada history and also current state of the university and programs. Yes, Sandra, would you like to greet like Thai people here? Thank you so much, Tanita. Hello, everyone. I will start by sharing my screen. Just a second. Can you see my presentation now? Yes. Wonderful. Okay, so hello again, everyone, and greetings from Finland. My name is Sandra Ahtola, and as Tanita told you, I'm working as an international marketing specialist at Arcada University of Applied Sciences. So I mainly work with marketing our English language bachelor's and master's degree programs. And it's so nice to be here today and tell you a bit more about our University of Applied Sciences and answer your questions at the end of this webinar if you have any. But first, a little bit about Finland. Here you can see some basic information. And Arcada is located in the capital in Helsinki, in the south of Finland. Finland has two official languages, Finnish and Swedish, as Tanita also mentioned. And Arcada offers tuition in Swedish and English. Our level of English language proficiency is really high, and Finnish people are among the top 10 English speakers in the world. And next, I'd like to tell you a little bit about Helsinki as a study destination. There are a lot of university students in the capital, around 70,000, and they are representing more than 10% of the city's population.
So I think that as a student in Helsinki, you will really feel at home with a lot of other students from all over the world. We also have a rich urban culture, beautiful nature, and excellent public transport system. So it's really easy to travel around all over the city using public transport. Helsinki is also a safe city to live in, and Finland is one of the safest and most equal countries in the world. We also have good air and water quality and low levels of pollution compared to other large cities in Europe. And I guess that as a student, you might be wondering how much it costs to live in Helsinki. And official numbers say that on average, students need 700 to 1,000 euros per month, and that covers rent, food, transportation, etc. But many of our international students say that they spend even less than that. And our student ambassador, Mahika, who is here today, I'm sure is happy to tell you more about that. And then about Arcada. Arcada is a rather small university of applied sciences with approximately 2,700 students. But we consider our size our strength, because at Arcada, the student is more than just a statistical number. We aim at offering all of our students personal and flexible service. We have around 170 members of staff and 500 graduates per year. Last year, 14% of our students were international students, with more than 60 nationalities represented on campus. And this actually makes Arcada one of the most international universities of applied sciences in Finland. When we have asked our students why they chose Arcada and why they would choose Arcada again, this is what they responded. For us, it's important not to just admit any student, but students who really want to make a difference in society. Regardless of study field, our students are ambitious and clearly strive to make an impact in society. We also have a clear advantage of being multidisciplinary and having mixed groups of both students and staff that challenge each other and collaborate. For us, entrepreneurship is also important. So that is something we support and encourage regardless of your field of study. And last but not least, at Arcada, students learn by doing. They learn to solve problems and get a theoretical basis to build those solutions on. Next, I will present the degree programs that we offer in English at Arcada. We have 3 bachelor's degree programs. They are international business, mechanical and sustainable engineering, and nursing. When it comes to the international business program, at the end of their first year, students will apply to one of our 4 specialization modules, and they are marketing, logistics, tourism, and financial management. And when it comes to the nursing program, please note that the applicant has to have some knowledge in Swedish or Finnish already at the application stage. Then we also have 4 master's degree programs. They are big data analytics, international business management, leadership for Nordic Health Care, and media management. Tanita will tell you more about the admission process to these programs and their tuition fees and scholarships. We are very proud of our campus. It's a all-at-one campus, and next I will tell you a little bit more about that. Close to our main building, we have more than 600 student apartments. We also have the core house, which is the students' own building. We have a sports hall and gym built above more than 100 student apartments. And students as well as staff can buy a cheap gym card to this gym as well. We also have several learning environments or living labs, which we are constantly developing and renewing. And as I already mentioned,
in general, we have great public transportations in Helsinki, and that is also the case with Arcada, with bus and tram stops just close to the main building. And all of our students can apply to the student apartments on Arcada's campus. They are called Maistranden. They have really good services nearby, Arcada, of course, and then a shopping center, which is 100-200 meters away. The rent varies depending if you want a studio, that would be the minimum would be then 456 euros per month, to 4-room flats, which you share with other students, that cost 1,048 euros per month. Here are some pictures of the apartments. There are also other accommodation opportunities in Helsinki. The biggest provider is called HOAS, the Foundation for Student Housing in the Helsinki region. They have more than 10,000 apartments, and some of them are also located close to Arcada's campus, with nearly 18,000 tenants. And the students living there represent around 150 different nationalities. In general, from my experience, international students don't have a hard time finding housing in Helsinki. I think that the situation in general is pretty good. And here is a picture of our campus. In the front, you can see the main building here. And over here, you have student apartments that I just mentioned. And then outside of the picture over here to the right are 2 more student buildings. And as you can see, you have beautiful nature, green parks, and the sea just around the corner. It's a really lovely area, and it goes further on a long way. Here you have the mall, the shopping mall, and here are bus and tram stops located really nearby. And over here is the core house that I mentioned, which is the students' own building. And then lastly, I'd like to share a video of our campus.
Okay, so thank you so much for your attention. I'm happy to answer any of the questions you might have later on during this webinar. Thank you so much. Thank you very much, Sandra. It was very nice presentation and also a very nice video of Arcada. I myself also visited Arcada a month ago, and I really like the area. It's not only it's close to the nature, it's also close to all facilities like, the tram and bus, and, nearby the university. I also noticed there was also the area for bicycles. So it is very convenient there. Yes, so next, I believe many people who are watching the webinar at the moment might want to know how to get to study at Arcada. So I'm sharing the presentation now. So we will go through on how to apply at Arcada UAS or University of Applied Sciences. Right. When it comes to applying at Arcada UAS, there are two types of programs: bachelor degree program and also a master degree program. And I will continue from here in Thai, if that's okay. Yes. การสมัครเรียนป.ตรีนะคะหลักสูตรภาษาอังกฤษวิธีการยื่นเนี่ยจะมีวิธีการสมัคร2แบบด้วยกันแบบแรกก็คือการยื่นเอกสารตรงกับมหาวิทยาลัยนะคะยื่นเสร็จปุ๊บรอฟังผลได้เลยทางอีเมลซึ่งช่วงเวลาการยื่นเนี่ยก็คือ15 of December ก็คือเป็น 15 of December คือวันที่15ธันวานะคะถึงวันที่20กุมภาพันธ์และโปรแกรมที่สามารถสมัครได้ก็คือ International Business หรือว่าธุรกิจระหว่างประเทศและ Mechanical and Sustainable Engineering หรือวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกลสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับหลักสูตรเนี่ยได้ที่ Arcada นะคะก็คือเว็บไซต์ของ Arcada วิธีที่2นะคะที่เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือการยื่นคะแนน SAT เดี๋ยวเราจะมาดูกันในสาขาที่เป็นป.ตรีเนี่ยเรามี3สาขาหลักๆก็คืออย่างที่เล่าไป2สาขาแรกก็คือธุรกิจระหว่างประเทศวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกลนะคะอันที่3ที่ป๊อปปูล่ามากๆเลยก็คือ nursing นะคะตอนนี้ฟินแลนด์กำลังขาดแคลนพยาบาลแต่วิธีที่จะเข้า nursing ได้ก็คือเป็นการสอบ admission กลางก็คือยื่นช่วงวันที่4ถึงวันที่18 January ก็คือมกราคมนะคะซึ่งเขาจะขอทักษะภาษาฟินนิชหรือสวีดิชที่ระดับกลางหลายคนที่มีพื้นฐานภาษาฟินนิชมาบ้างนะคะก็แนะนำให้ลองยื่นสมัครที่ Arcada ดูต้องเรียนอย่างนี้ว่าหลายคนเนี่ยสนใจด้านพยาบาลเนาะบางมหาวิทยาลัยก็จะไม่ได้ขอทักษะพื้นฐานที่เป็นลักษณะภาษาฟินนิชก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษได้ในการสอบตรงแต่ว่าสำหรับ Arcada เองเนี่ยอาจจะขอทักษะตรงนี้ด้วยนะคะหลายคนที่อยากเข้า Arcada ถ้าเป็น nursing อย่าลืมเตรียมนะคะโอเคอย่างที่เล่าไปค่ะป.ตรีที่สามารถยื่นด้วยการสอบตรงเข้าได้แล้วก็ยื่นเอกสารเข้าได้นะคะก็จะมีตัว International Business ซึ่งจะเรียนทั้งหมด210หน่วยกิตหรือว่า 3.5 ปี 3.5 years นะคะ and Mechanical and Sustainable Engineering นะคะหรือว่าวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกลนะคะ240หน่วยกิต4 ปีเอกสารทางภาษาที่คาดหวังนะคะผู้สมัครเนี่ยควรจะมีเอกสารที่แสดงถึงทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองนะคะซึ่งรับหลายเอกสารมากนะคะสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นของ Cambridge Pearson
IELTS แล้วก็ TOEFL แต่ถ้าให้ทาง Finclass แนะนำเนี่ยเราก็แนะนำ IELTS เพราะเรามองแล้วว่าไม่ได้ complex นะคะแล้วก็ขอที่ 6.0 ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอย่าลืมว่าเอกสารถ้าจะต้องยื่นกับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องอายุไม่เกิน2 ปีนะคะอายุไม่เกิน2 ปีและหลายเอกสารเนี่ยก็จะขอให้มาถึงนะคะจากศูนย์สอบเนี่ยส่งตรงมาถึงมหาวิทยาลัยเลยนะคะอย่าลืมเช็คตรงนี้ดีๆก่อนที่จะยื่นเข้านะคะแล้วก็เอกสารถ้าสมมุติว่าไม่มี IELTS ล่ะแล้วเรียนจบโรงเรียนอินเตอร์จากประเทศไทยสามารถสมัครได้ไหมโดยที่ไม่ต้องใช้คะแนนภาษานะคะสามารถใช้เกียรติบัตรนะคะหรือว่าใบจบจากโปรแกรม IB ที่เป็นโปรแกรมอินเตอร์ของประเทศไทยหรือว่าหลายๆประเทศก็ได้ค่ะถ้าเป็น international โปรแกรมนี้นะคะหรือจบม.ปลาย high school bachelor degree or master degree from the following countries ก็จะมีอังกฤษไอร์แลนด์อเมริกาแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็เซาท์แอฟริกานอกจากการสอบตรงซึ่งเป็นระบบปกติที่สามารถสอบออนไลน์จากประเทศไทยนะคะก็จะเป็น online entrance exam ที่สามารถเข้าได้นะคะก็จะมีแบ่งออกเป็นรอบที่1ผู้สมัครทุกคนก็จะถูกเชิญพอเรายื่นเอกสารไปแล้วไม่ว่าจะเป็นใบจบใบเกรดจากประเทศไทยนะคะทุกคนก็จะถูกเชิญสอบซึ่งไม่จำเป็นต้องเตรียมสอบนะคะแล้วก็ใช้ระบบที่เรียกว่า first come first serve ก็คือถ้าสมมติว่าน้องมาสมัครสอบแล้วสอบได้นะคะก็จะดูตามคะแนนผู้สมัครใครที่สมัครเข้ามาก่อนแล้วมีคะแนนตามเกณฑ์ที่เขามองเอาไว้คุณก็จะมีโอกาสสอบเข้าติดเข้าไปเลยส่วนแล้วก็จะมีรอบที่2นะคะก็คือผู้สมัครที่มีผลคะแนนตามที่กรรมการคาดหวังก็จะได้รับคำเชิญสัมภาษณ์ทางซูมต้องสอบรอบที่1ก่อนเนาะเป็นลักษณะข้อเขียนออนไลน์จากนั้นก็จะเป็นรอบที่2ก็คือมีการสัมภาษณ์ด้วยทางซูมแต่ว่าโดยปกติแล้วก็จะไม่ได้ซีเรียสนะคะคนฟินิชใจดีเขาก็จะถามเฉยๆว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนได้ไหมมาอยู่ต่างประเทศโอเคไหมและทำไมต้องเลือก Arcada ประมาณนี้นะคะถ้าสมมุติว่าน้องมองแล้วว่ามีคะแนน SAT อยู่แล้วอยากจะยื่นนะคะไม่อยากไปสอบตรงเขาก็จะขอคะแนนขั้นต่ำที่ 1,100 คะแนนนะคะ evidence based reading and writing ที่ 500 นะคะและคะแนนคณิตศาสตร์ก็จะอยู่ที่500ในโปรแกรม International Business ส่วนถ้าเป็นวิศวกรรมศาสตร์เครื่องกลนะคะก็จะขอคะแนนคณิตศาสตร์ที่สูงขึ้นมาหน่อยก็คือ550ฉะนั้น in total แล้วเนี่ยก็คือขั้นต่ำ 1,100 คะแนนอย่าลืมไปสมัครสอบนะคะเพราะว่าจะต้องใช้คะแนนนี้ก่อนยื่นสมัครเรียนมหาวิทยาลัยจะตรวจเอกสารเมื่อไหร่นะคะต้องมีคะแนนผ่านเกณฑ์เท่านั้นนะคะเอกสารต้องครบเขาถึงจะตรวจให้นะคะถ้าสมมุติว่าคะแนนมาแล้วไม่ถึงเกณฑ์แต่ก็ยื่นมาเนี่ยเขาก็จะตีกลับหรือว่าไม่ตอบนะคะแล้วก็สอบตรงและสอบสัมภาษณ์ผ่านเนี่ยเขาก็จะดูก่อนว่าเราสอบผ่านในแต่ละรอบไหมต้องสอบตรงให้ผ่านรอบแรกถึงจะได้รับคำเชิญในการสอบสัมภาษณ์เป็นต้นนะคะแล้วก็เอกสารอื่นๆเพิ่มเติมก็อย่างเช่นใบจบม.ปลายหรือว่าใบ GED นะคะน้องหลายคนพอจบม.5 แล้วมีความรู้สึกว่าอยากไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยแล้วไม่รอให้จบม.6 นะคะสำหรับ Arcada น้องสามารถทำได้ก็คือน้องแค่จะต้องเรียนจบม.5 หรือไปสอบไปสอบใบ GED นะคะซึ่งเป็นการสอบในการเข้าหลายๆมหาวิทยาลัยอินเตอร์ในประเทศไทยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใบเกรดรวมในที่นี้ก็คือเกรดล่าสุดรวมไปตั้งแต่ม.4 ม.5 นะคะ
มีคะแนนเท่าไหร่ก็ให้ยื่นเข้าไปกับทางมหาวิทยาลัยได้หรือว่าเขาเรียกว่า transcript of records นะคะลองถามฝ่ายทะเบียนของโรงเรียนได้สำหรับ Master Degree Programs ที่ Arcada นะคะก็จะเปิดรับช่วงมกราคมแต่ตอนนี้รายละเอียดอาจจะยังไม่ลงลึกเกี่ยวกับป.โทเพราะว่าจะเริ่ม publish นะคะในเว็บไซต์เร็วๆนี้นะคะข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของการยื่นตรงกับทางคณะต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะคะในการสมัครเรียนอย่างเช่นด้าน data analytics นะคะหรือว่า media management ต่างๆเนี่ยในแต่ละสาขาเนี่ยอาจารย์จะกำหนดวิธีการรับเข้าแตกต่างกันไปอย่างเช่น big data analysis เนี่ยก็จะมีการใช้คะแนนGRE ด้วยนะคะในการสมัครเข้าแล้วก็มีการอัดวิดีโอแนะนำตัวเองแล้วก็บอกเกี่ยวกับเรื่องของความสนใจทำไมถึงต้องอยากเรียนในสาขาโปรแกรมนั้นๆนะคะเหมือนกันกับ Media Management แล้วก็ International Business Management ก็มีวิธีการยื่นต่างกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ขอเหมือนกันแน่นอนก็คือคะแนนทางภาษานะคะขอคะแนน IELTS ด้วยซึ่งแต่ละสาขาก็ขอคะแนน IELTS ไม่เท่ากันนะคะให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Arcada เพื่อเช็คข้อมูลอีกทีหรือติดต่อกับทาง Finclass หลังจากที่จบเว็บบินาร์ก็ได้ค่ะทางเราจะส่งข้อมูลที่เป็นของแต่ละสาขาให้นะคะมาดูเรื่องของทุนการศึกษาบ้างอันนี้เป็นท็อปิกที่น่าสนใจบอกเลยว่าหลายคนนะคะถ้าสมมติว่าอยู่ในฟินแลนด์อยู่แล้วมี resident permit แบบ A หรือ P เนี่ยก็จะไม่เสียค่าเรียนเนาะแต่ถ้าเป็นคนไทยที่ตอนนี้อยู่ในประเทศไทยหรือมาจากนอกโซนยุโรปเนี่ยจะเข้ามาเรียนในประเทศฟินแลนด์จะต้องเสียค่าเรียนป.ตรี Bachelor Degree International Business and Mechanical Engineering เนี่ยจะอยู่ที่ 8,500 ยูโรต่อปีส่วน Nursing อยู่ที่ 5,000 ยูโรต่อปีซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าราคาถูกมากเมื่อเทียบกับโปรแกรมพยาบาลในหลายๆมหาวิทยาลัยที่เราดูแลอยู่ส่วนป.โทนะคะ 1,000 ยูโรขอโทษค่ะ 10,000 ยูโรถึง 11,000 ยูโรนะคะสำหรับโปรแกรมป.โทนั้นๆนะคะซึ่งถ้าสมมติว่าเราเรียนเกินเวลาของเขาเนี่ยเขาก็จะต้องเก็บค่าเทอมเพิ่มข้อดีอีกอันนึงก็คือส่วนลดค่าเรียนหรือว่า early bird 4,000 ยูโร 4,000 ยูโรสำหรับผู้ที่ตอบรับเข้าเรียนภายใน14 วันฉะนั้นเมื่อมหาวิทยาลัยประกาศออกไปแล้วว่าน้องได้รับการตอบรับเนี่ยแล้วชำระค่าเรียนนะคะแค่ชำระค่าเรียนของปีแรกนะให้กับมหาวิทยาลัยน้องรับเลย early bird 4,000 ยูโรและนอกจากนี้ก็ยังมีทุน 30-50% ทุกปีสำหรับผู้ที่มีผลการเรียนดีอันนี้ให้เยอะให้ดีมากนะคะเพราะว่านอกจากส่วนลดค่าเรียนแล้วเนี่ยยังมีลักษณะให้ทั้งผู้ที่มีผลการเรียนดีอย่างเช่นการเรียนครบหน่วยกิตแล้วก็มีเกรดได้เกรดตามเกณฑ์ต่างๆนะคะซึ่งเขาจะให้รายละเอียดตรงนี้อย่างละเอียดเลยในเว็บไซต์ของเขาค่ะโอเคต่อไปนะคะเราก็จะเป็นช่วง Q&A with current students นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับโอกาสนะคะ we got an opportunity to interview one student Mahika from International Business Program. Hello Mahika. Hello everyone. Hello, hi. Thank you for joining Mahika. Thank you for having me here. Yes, are you now in Helsinki? Yep, I am in Helsinki right now. Yes, could I ask you like where you from and how come you chose to come to Finland? I am from India
And I really liked Finland when I visited here back in 2019. And since then, I came here, I think, in summers. And I was in high school at that point of time. And I loved this place. And that's when I realized that I have to come here for my, further studies. I am coming here. It was all done at that point of time. And I was like, this is a really nice country. I have to be here. Right. What do you like about Finland? I think I really like the life in general that people have it here. And I think most importantly, the education as well. It's like super easy for us to understand, super easy for us to get. And Finland is one of the places in the world which has the best education system. So that's what attracted me more here. I see. Which part of India you're from? I'm from the northern part. I don't know if you've heard about it. The place is called Agra, and it's famous for Taj Mahal. So I see. I see. So it's a big city and it's very like crowded, I would say. It is crowded, but it's not a very big city. It's like a small city, but it's crowded, yes. I see. And why Arcada? Why did you choose to come to Arcada? I think when I came to know that it's a university that has both Swedish and Finnish, so I was like, wow, this is a place where I can, also learn a new language, Swedish. I mean, Finnish, I can learn it online or somewhere else, but Swedish is something where, I can learn it in the school. So, and this is one of the universities in Helsinki that is the Swedish university. So I was like, wow, I have to be here. And I also liked when they say that they are the small university but they focus on everyone, and that's what I can feel now, that the teacher really has focus on every student. And I feel that, oh no, I if I have any issue, I can just go to my teacher and ask, and they're so good with that, and they're really helpful in every case, and I really like that. That's very nice to hear, because I myself also come from Thailand, and we got lots of people there too, and to move to an totally like far away like country like Finland, 8,000 kilometers from home. But you feel that you are now at the right place and you chose the right school. That's very like important. Could you tell me more a little bit about your study program? Yes, my study program is international business. In the first year, we were taught business and statistics and everything. And then, as Sandra mentioned about the 4 majors, we were also given like the introduction to all the 4 majors, which is tourism, introduction to logistics, introduction to marketing, and introduction to finance. And at the end of the first year, we have to pick one of the major from all of the 4. So it depends upon your marks, and usually people get in the major they want. And I picked up finance because that is one thing which really interests me in any company or something. I try to look on the financial, statements of company online, because I feel really enthusiastic when I look upon that, and really nice when I, understand, okay, this is how it's going. Okay, this is how it's happening around. So that's why I took finance. And right now we are more into accounting, but I think slowly by slowly, we will go more deeper into finance as well as the year progresses. Wow. That's very nice. You like numbers. It's not for me at all. Yes. And, there's lots of international business program out there, like in many different universities. But what I found like special here when I like heard from you about this is that you talk about finance when many international business program, maybe they are not necessarily talk about finance too. And how do you feel about learning at Arcada when it's come to like being able to choose like 1 out of 4 topics that you are doing right now? I think for me it was
super easy because when I was in my first year, when we were taught about the introduction to all the 4 majors, and when we were taught introduction to finance, I was like, wow, this is something really interesting. But I also have friends who are in marketing, who are in tourism, that they found interested. So it's basically that at the end of the first year, you have to choose between the 4, and then it is like the limit is 40 students per major. If there are more than 40, then your marks are checked. If you have good grades, then you're admitted. If you don't have good grades, you're told that, hey, you have, a grade of 3, but we need a good grade of 4 or 5 to be admitted. But it usually is not the case. Usually everybody gets whatever major they want. So it's like really easy when you understand all of the 4 majors in the first year. You have the introduction to them, and then you have to choose. So it's more easier in that way, I guess. I see. And how about your teachers? Are they very, are they easy to talk to? Yeah, I think all of the teachers are really easy to talk to. I never found anyone who's like difficult to talk or difficult to understand. Of course, because my first year was more online, so it became a bit difficult for me sometimes to understand when I was doing studies from India. But then when I came here, I started going more to campus, and everything started to make more sense, and it became more easier. And I understood that no, teachers are not bad. They're really nice. They're really, helpful and everything. And yeah. Right, that's nice. Okay, before I go further, I might have to, translate in Thai a little bit just to like briefly tell the audience who are listening at the moment ค่ะอันนี้ก็เป็นมาฮิกะนะคะจากประเทศอินเดียมาฮิกะเองก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเลือกเรียนธุรกิจระหว่างประเทศแล้วก็เจาะลึกไปที่ finance หรือว่าการเงินนะคะแล้วเขาก็คือสามารถเลือกได้จากpool topics หัวข้อนะคะในตอนแรกas you told me that when you got into the program you got a chance to select the topics that you would like to study the majors yes the major ใช่ค่ะเขาก็สามารถเลือก major ได้ตั้งแต่ตอนแรกเข้านะคะและมาฮิกะก็เลือกที่อยากจะเรียน finance ซึ่งตอนนี้ก็คือเรียนด้านบัญชีอยู่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอีกไม่นานก็จะสามารถเจาะลึกลงไปในด้านของ finance ได้แล้วก็อาจารย์ก็คือใจดีมาก the teachers they are kind they are very easy to talk to แล้วก็สามารถพูดคุยได้ง่ายด้วยนะคะokay I think let's talk about your first experience when you arrived in Finland. How long did it take for you to adjust to life in Finland? At first, it took me a couple of months, again, because everything was online. So it took me time to understand the studies. It took me time to reach the campus and to know, okay, this is what is happening here. But I think it started to make more sense. I came here in October last year, but by January, it started to make, more sense because I used to visit campus very frequently. I used to go and sit in the libraries, just reading books. And then I met new people there. I made so many friends there. So it became more easier in that way. I see. What did you find difficult, for you at the beginning? If I would say as a cultural shock, I think it would be the weather. Coming from a country which is super hot and the winters are not very long, and not very cold. So I was really shocked when I came here in October and I have to wear jackets and everything when I used to go out, and it was like, what? How can it be so cold here in October? And it was really cold, and I thought of going back to India in December for a few days because I was like, no, I cannot be here in this cold weather. Also, the studies were online and we also had some breaks, so I went to India for some days. But then when I came back, the spring came, the summer came, so that was the really nice period, and I was like, now it's a really nice time to enjoy and be here. And yeah, so I think the weather and nothing else. Yes, but
was it too cold for you? You experienced winter somehow in Yeah, I think it was very cold for me. I am not a very cold weather person, so of course it was like, why is it so cold here? I used to wear so many clothes, but still used to feel, sometimes cold outside, and I was like, I am wearing 2 jackets and still I'm feeling cold. How can I, protect myself? And that's when I decided, okay, let's go back to India for a few days. I cannot be here in December. It was like the peak of coldness, at least for me. So I went there for a few days, but then I came back in January. I see. Yes, the weather was also difficult, like for me too, from at the beginning. But what I realized from my experience was that I could actually survive. I mean, before when people mentioned about -20 or -10, I thought in my mind like, oh my God, like how can I survive in such weather, like condition, and then 7 years passed. I realized, okay, I know how to deal with it if I pick the right jackets and wear the Yes. Yes, sometimes it was difficult for me. I used to see that the weather report shows that it's suppose -6, but then you go out, it's also wind, it's also raining, then it's more cold. I was like, but it showed -6. It's not -6, it's worse than -6. But I think we all settle to things, and right now I think the October has started again. The winter is arriving. We have the same weather again, so now it's like more settled down. I know how's the weather gonna be, so I'm like, now I have experienced it once, so I'm satisfied with it. Yes, me too, because now also I'm in Tampere. Okay. So I can feel it this morning. It can be cold. Getting colder. Now let's talk about expenses per month. Many students, they're concerned about how to manage with their finance. Do you have what would be the living cost that you think, like at least for me it's around 600 to 800 euros per month, but there are also months when I have more. There are also months when I have less, so it depends according to that. My rent is not a lot. I pay 300 euros for 1 month, and I am living in a HUAS apartment, as Sandra mentioned. So and it is like a shared apartment, so it's a nice apartment. And saving tip that I follow, and most importantly I follow it from March, is I make the monthly expenditure about how much did I spend, and that's when I realized, okay, I did so many useless expenditures in the month of suppose March, and that's how I try to overcome them in the month of April. The first month was I spent 1,300 euros in the month of March. When I calculated it, I was like, what? Why? How did I spend 1,300 euros? But then slowly I figured it out, and I started to see how to spend, how to use money, and now I've come down to 600 to 800 euros. So it's like a really nice thing, at least for me. From where? 1,300. Wow, 1,300 to 600. Yes. Okay. Was it more about like going out with friends, or? Yeah, it was like useless expenditures, just buying something, just doing something. And that's when I realized, okay, let's just focus on what you need and what you don't need. I had so many useless things in my house that I used to see them and just like, okay, looks good, let's buy it. But then I was like, no, we have to manage our expenses very nicely so that, it's better for us in the future as well. I see. Okay, before I go further, I have to brief it in Thai a little bit. Yes, ค่ะมหิกาก็เล่าว่านะคะสิ่งที่มันยากสำหรับเขาในการปรับตัวช่วงแรกช่วงวินเทอร์เนี่ยก็คือเรื่องของสภาพอากาศเพราะว่าเขาเองมาจากประเทศร้อนเนาะแล้วพอมาอยู่ในประเทศฟินแลนด์ในช่วงเดือนแรกๆเนี่ยพอมาเจออย่างเช่นเดือนตุลาเนี่ยโหหนาวและในประเทศเขามันไม่ได้หนาวแบบนั้นเขาก็รู้สึกว่ามันต้องปรับตัวแล้วเขาเองอาจจะเป็นคนขี้หนาวด้วยแต่ว่าพ
พอเขาอยู่ได้สักพักหนึ่งเขาก็สามารถเริ่มปรับตัวได้แล้วก็ฟินแลนด์เองก็มีฤดูอื่นๆอย่างเช่นฤดูร้อนหรือว่าฤดูใบไม้ผลิที่อากาศเนี่ยมันอุ่นขึ้นนะคะ spring and summer she could also manage. Was it beautiful in summer? Very pretty. Loved it. Okay. I think it compensated the winters. Yes. And when it comes to expenses เมื่อพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะเขาก็บอกว่าแต่ละเดือนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะพอเขาดูเรื่องของค่าใช้จ่ายเขาแล้วเนี่ยบางเดือนก็คือ600 ยูโรค่ะประมาณนี้บางเดือนก็คือมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ซึ่งบางทีบางเดือนเขาขึ้นไปถึง 13,000 ยูโรต่อเดือนแล้วเขาไปดูค่าใช้จ่ายของตัวเองเขาก็มารู้ว่าอ๋อมันก็คืออยู่ที่เขาใช้จ่ายไปกับเรื่องที่อาจจะมองแล้วไม่จำเป็นเลยอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นถ้าน้องๆคนไหนอยากจะมาเรียนฟินแลนด์แล้วมองว่าอยากจะประหยัดนะคะก็ให้ดูเรื่องของค่าใช้จ่ายว่าควรจะใช้ไปกับเรื่องอะไรบ้างเนาะDo you have any saving tips for Thai students? As I mentioned, the tip that I use myself is just, the management of the money. I think it's really important, not just for right now, but I think even in the future. And it is just one thing that I follow and has helped me a lot. I've come down from 1,300 to 600 to 800. So I don't follow any other tips because I think that you cannot cut on some expenses like going out with friends, at least for groceries, at least for rent, but you can definitely change your habits and, you can be like, okay, this is useless and I can do something better than that. I see. We got a question here from Kun Kanin, and he's asking, he said like about a dorm, is it an individual dorm or a shared dorm? We have both of the apartments here, even the studio, which is like a one-room apartment, and the shared apartments. The apartment which I am living right now is a shared apartment, and we are 3 flatmates. Yeah, I also used to stay in a similar kind of dorm, like you have your own room, your own bedroom, and you share the toilet, bathroom, and also kitchen. Yes. And you are now sharing it with others too. Yes, with 2 other roommates, yes. 2 others. Yeah, so we are 3 living in one apartment. I used to stay even like 4, Okay, you got 3. Okay, yes. And could I know like what are the nationalities? Yes, I have one of the flatmates, she is from Vietnam, and the other flatmate is Finnish. Finnish. And are they studying at Arcada? No, one of my flatmate is from Aalto, and the other is from University of Helsinki. They both are not from Arcada. Okay. So you also have a chance to meet students from other universities too. Yeah, and like one of like the Vietnamese roommate, she has also done business. So if I have something which I'm like, hey, can you just help me with it? So she's always like, yeah, of course, I know how to deal with this and everything. And the other flatmate, she is doing nursing. So even she's very helpful if I have to ask something. And she's like, okay, you can, because when you come here for the culture, you also need to take some vitamins. So she always helped me with all of that. She was like, okay, no, don't buy this. And of course, with the area, because when I came here new, I didn't know where is the supermarket, where is my school, where is the bus. So she helped me a lot with those things. So it was really helpful when you have others who can help you as well in the same apartment. That's very nice of your friends that they supported you. And you mentioned one thing. You mentioned about food. You mentioned about going like to Asian shop or something. Yes. Yeah, I cannot live without the Indian food. I am a big food person, so every day or every weekend I have to go to some Indian place to have the Indian food, or to some Asian market to get some Indian stuffs from there. Yeah, I also like naan bread. How do you do naan bread? Of course, please come to my house. I will make it someday for you. Yeah, you said it. I might do it. Yes, definitely. Yes. There's also another question from Kun Kanin here.
He's asking about a major. Yeah. We need to choose at the start. Can we change major after we study? Unfortunately not. We don't have this opportunity, but you get a lot of time before choosing it, and you can also contact the teachers who are related to that. And that's why you are introduced to all the majors in the first year, so that when you're studying, you get a better clarity on yourself that, okay, maybe I can do marketing and not finance, or maybe I can do logistics but not tourism. So you become clear in your mind, and that's when you can choose. Okay. Yes, I will briefly say it in Thai here. นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของการถ้าเป็นเรื่องหอนะคะก็มีทั้งแชร์แล้วก็มีแบบห้องเดี่ยวเนาะอย่างตัวมหิกาเองเนี่ยก็อยู่ห้องแบบแชร์ก็คือแชร์กับเพื่อนเวียดนามแชร์กับเพื่อนจาก what is that Finnish Finnish nursing นะคะเรียนพยาบาลแล้วมาจากหลายมหาวิทยาลัยด้วยนะคะอย่างเช่น Aalto University University of Helsinki ประมาณนี้ซึ่งเขาก็ช่วยเหลือกันแนะนำกันได้ส่วนเรื่องของการเลือกเอกเนี่ยต้องเลือกเอกตั้งแต่ตอนแรกเนาะการที่จะเปลี่ยนเอกได้เนี่ยก็อาจจะเป็นจะต้องคุยกับอาจารย์แต่ว่าอาจจะยากหน่อยเนาะเพราะว่าเขาจะมองว่าเวลาที่เราจะเลือกเอกเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกอยู่แล้วเนาะเราก็จะมีข้อมูลจากอาจารย์นะก่อนที่เราจะเลือกOkay, maybe let's see what are other questions from the audience. Anybody would like to ask the student? Ask Mahika. You could also turn on the microphone and then ask her right away in English or in Thai. I can also translate. Yes. Question. Kunkanin, yes. About the roommate, is it random or we can choose a roommate, the shared home? It's completely random. You don't have this opportunity because, of course, the company cannot reveal the confidentials about a person. So when you come here, it is a surprise to know, but I am assuring you that the roommates are not always they're always very good, and they're always really helpful because everybody has come here from different places, and people are really nice because they're all our students. Thank you. Yes. And now I'm going through, okay, question from Facebook. Is it difficult to get in? No, not for me. I mean, it is not very difficult. You're asking about the admission. Yeah. Yes. Oh, no. If you have, I gave the IELTS and I had a score of 7.5. So, and after that, I had an entrance exam, which was based on mathematics, and I got the admission. So it's not very difficult. Okay. Yes. Wow. I think 7.5 is quite high. That's very nice. That's a very good score. ค่ะก็ในความคิดเห็นของมาฮิกะนะคะก็การสมัครเรียนไม่ยากค่ะก็ตัวเขาเองก็ยื่น IELTS 7.5 แล้วก็สอบคณิตศาสตร์แมทก็สุดท้ายก็ได้รับการตอบรับเนาะถ้าหลายคนกังวลว่าสอบยังไงหรือยังไงก็ทัก Finclass ได้นะคะเราแนะนำได้ด้วย Also there's some questions here if for example Sandra would like to answer the questions here is if I am 17 years old do you think I can apply at Arcada? Yes, thank you, Tanita. Being under 18 is not a problem in terms of getting admissions at Arcada. So yes, you can apply, but it might be difficult getting into the country. So I think you need to check with the visa residence permit requirements. But for Arcada, it's not a problem. Yes. Right. And then another question is here popping up. Can I do internships or part-time during studying there? Okay, maybe first question first. Can I do internships and how university could help the students?
So internships are actually an obligatory part of all study programs at Arcada. So all students have to do internships. And I do think that all programs help to some extent, but it's on the responsibility of the student to find the internships. But Arcada works a lot with improving the cooperation between students and Finnish working life. And for instance, international business is an excellent example where they've started a pilot this year with a Finnish company recruiting only interns from the international business at Arcada. So the international business students can apply to this company and then they will accept a certain number. And I know that the program will close deals with I think 3 more companies this year. So the goal is in the future to be able to offer all international business students internship places. But I also know that the mechanical and sustainable engineering program has a lot of cooperation with working life during studies. They do a lot of study excursions and they also have lecturers and teachers coming in from different companies so that the students are acquainted with working life representatives already during their studies and from the beginning of their studies. And if Mahika wants to add anything to this, please go ahead. I feel that it is not very difficult to find an internship or a part-time job. I am doing a part-time job myself. So it is like I found it through LinkedIn. So it is not very difficult. And I also know that Arcada has a job portal where you can make your profile, and it works like LinkedIn, where you can see, some upcoming companies that want you to be a part of, and you can send your profile from there straight away to the company. So that helped me a lot as well. But the current job that I'm in is from LinkedIn. And Arcada also has a career center. So we have our own career counselors that will help with guiding students and graduates to find jobs. And in general, the situation looks really good for Arcada alumni after graduation. 95% find jobs within 6 months after graduation at the very latest. So that's really good numbers, I think. And a study that was made just before the pandemic showed that our business and engineering alumni have among the highest salaries in Finland. Wow, okay. I need to say this in Thai to also summarize it. Well, okay. I have to say here that I'm very impressed because I studied in Thailand before, and I understand that in many Thai university program, sometimes the student, they need to finish working or studying in some level before they got to go to do internship at a company outside of the university. But what I noticed in Finnish universities, like you mentioned, is that the companies can also come and work and interact with the students within universities too. Like, the student can get to be familiar with the companies. Yes, I mean at Arcada, it's really common that you have both ordinary teachers and also experts from the industries coming to lecture, and thus the networks of students can already start growing during their studies, as I mentioned before, because they get in touch with representatives of different companies at an early stage of their studies. โอเคค่ะก็อย่างที่ซันดราเล่าให้ฟังนะคะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยที่สนใจจะทำฝึกงานนะคะก็อย่างตัวมาฮิกะเองเนี่ยเขาก็หาจากลิงก์อินได้เลยนะคะแล้วก็ระหว่างเรียนเนี่ยปกติเราก็จะมีทั้งอาจารย์แล้วก็มีเอ็กซ์เพิร์ทจากข้างนอกเข้ามาสอนนะคะซึ่งเป็นเอ็กซ์เพิร์ทจากบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาสอนนักเรียนทำงานกับนักเรียนอยู่แล้วฉะนั้นคอนเนคชันมีอยู่แล้วตั้งแต่ระหว่างเรียนเลย
เนาะแล้วก็การหางานพาร์ทไทม์มหิกาเองก็คือตอนนี้ก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่นะคะซึ่งพี่น่ะเพิ่มให้นิดนึงก็คือการทำงานพาร์ทไทม์ในฟินแลนด์เนี่ยสามารถทำได้ถ้าเกี่ยวกับด้านที่เรียนเนี่ยทำได้ไม่จำกัดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นด้านอื่นที่นอกเหนืออย่างเช่นการทำงานร้านอาหารต่างๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนเนี่ยก็คือ30ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะซึ่งปรับเพิ่มจาก2 ปีก่อนจาก25มาเป็น30ชั่วโมงแล้วฮะOkay. Do we have any more questions from audience? คุณคณิน do you want to also like ask more questions? Okay. So if we don't have any, further questions, maybe we will end the webinar soon. And if you would like to have support from Finclass ถ้าต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครเรียนในมหาวิทยาลัยต่างๆของฟินแลนด์นะคะก็สามารถที่จะติดต่อทาง Finclass for more information ได้เลยนะคะเกี่ยวกับการสมัครเรียนThank you very much Mahika and also Sandra for today. You have helped lots of Thai students to understand better how to get into a very good university in Helsinki and in Finland. Yes. So thank you very much, everyone, and hope everyone have a good weekend. Thank you so much. Yes. Thank you so much. Yes. Bye-bye. Bye-bye. Hope to see you at Arcada. Bye-bye. See you.